Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 18 tarikor rait binna 2ta baze, biyale 2ta baze, Camp 5, Kutufalang Camp 5. E diba andare ziba niki jangol maze bolla asé. Ibar maze oin dóijje de, onora ekka bekkúne ekka dua goijjo, beca beci gór ekka furi zagói. Honókin nifai raikké na, nifai no fare. Báijjo, báijjo, nifai zagói gala dile. Báijjo, báijjo, báijjo. Kasa gala báijjo. Nifai zagói, nifai zagói, gala dile, nifai zagói. Gala dile, nifai zagói. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorar bái Abdul Mannan Arkani. Aziya 18 tarik 1 mac 2022, abar ekkán breaking news hísabe Bangladecor refugee camp maze beci shelter ókkol de asé. Kutufalong Camp 5 or maze abar oinor accident óiyore beci manúic ókkolor shelter ókkol de asé, furiyore luksan ói giyói, endilla kessú information. Toi ehónor halotor ore beci cit, e citor maze aró ede manúic, beci manúic ere, Kutufalong, Baluhali ódde ere, zeni dóijje de oin de Kutufalong, tóile ere de asé beci manúic, beci manúic hoile inde asé ekkán ekkán zagar maze, ekkán bade ekkán, ekkán bade endilla. Toi hoó mutabek de asé beci block ókkol de asé tara zoli giyói, furi giyói, tara niyai no fare, raitta óile ar oinor gari ó kengori aiyér. Ar e halotor ore citor maze e gura fuain suain tarar halot, e manúic, e bura gara manúic. Toi luksan ki óiye hoódde ciz yián aijjó mane dur information faa no zai, incallah faiyé óile upload gora zaibo. Toi bad baki, añárar zatir halot, Allaye añárare kengori e dukkottún basaiyore cántir maze aníbo, dukko bái ende ekka gori. Nuwaz somot dua goriba, duar daraz bade Rohingyatti dua am bade ar hono kessú nai. Toi añára onorattí dua am bade kessú nai, noóile dekídde halot din bodin, mac no fura, bad asé 2 mac no fura, macor cúrut ebbar, macor akérit ebbar. Toi endilla endilla accident noóile ekkán no ekkán, ekkán no ekkán hádisa ókkol boiyóre aiyé, video ókkol tuáñra só, foto ókkol só, iín aziya gela hailla ratiya añgor diriya. Toi 18 tarikor din ratiya eriya. Iínolla sailé ocánti ó lage, decitta maa boinain, baf báiyain cítor hále gura, e hálotor maze manúic inor ki hálot óibo de, Allattú fottí uggwá bái ende dua goriba, añí nize dua gorir. Assalamu alaikum warahmatullah.